Ҫанталӑк ҫанӑ тавӑрма хистет. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене ҫеҫ мар, республикӑра синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлесе тӑракансен те сыхӑ пулмалла. Ялсем шыв айне ан пулччӑр тесен паян ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Пур районта та ейӳ тухса шар кӑтартассине чарса лартассипе тимлекен ушкӑнсем йӗркеленӗ. Юхан шывсем ҫыранран тухсан Чӑваш Енре 17 районта 57 яла ейӳ шар кӑтартма пултарать. Кун пек тӗслӗх республикӑра пулкаланӑ. Улатӑр хулинче пурӑнакансем ҫине-ҫинех шар курнӑ. Шыв вӑйлах хӑпарманран 7-8 ҫул инкек пулман кунта. Ҫӗрпӳре вара йывӑрлӑха дамба туса татса панӑ. Кунта та халӗ ейӳ хӑрушӑ мар. Пӗлтӗр Патӑрьел тата Елчӗк районӗсенчи 5 яла шыв илчӗ. Ҫурхи шыв таппи мӗнлерех пулассине тишкерме яваплисем Ҫӗрпӳ, Красноармейски, Вӑрнар, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав районӗсенче тата Улатӑр хулинче пулнӑ. Паян республикӑра шыв айне пулма пултаракан ялсем ҫук теҫҫӗ Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑру тата гражданла оборона ӗҫӗсен патшалӑх комитечӗн ӗҫченӗсем. Ҫапах та ку сыхӑ пулмалла маррине пӗлтермест. Пилотсӑр вӗҫекен икӗ аппарат, шыв ҫийӗн ҫӳремелли 50 ытла транспорт, 1000 ытла техника тата ытти те. Ейӳпе кӗрешме чӑрмавлӑ пулмалла мар. Паян республикӑри пур юхан шыв та пӑртан хӑтӑлнӑ. Ытти ҫултипе танлаштарсан шыв шайӗ хӑпарман.